Evet dostlar, öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün 11 Ocak 2026 gün. Nasılsınız? Bir merhaba deyin bakayım. Hadi bakayım. Aferin, bir daha söyle. Aferin size, bir daha söyle. Hadi, tamam. Bunlarla şimdi bir konuşmaya başlasam hep yükümü bırakıp bana gelecek. Tamam. Aferin, teşekkür ederim çocuklar. Evet. Bunların böyle karnına tok olmasında emeği geçen, yardımı geçen.